Kachihān chiwui rāzanghai kala rāmamai saikorali Ithum kathānaiwui eina rāzangserkali kachikathā hāngmakhai. Eina sāda rāzangkali kachikathā ali singhaoda, ali khuda, ali tālada, ngai eina rāzangkali. Nathum saikorali ningshiko, ringphāko. Arui hithāda yangtālaga mi hiyākha zingthei haolāka, leishilāka, ningkhami kachungkha samphanga. Hapta akha ichāwui lam kasā, ichāwui ot nganākhuiserlaga, kashimye da, ya, sāmiko. Kala Jishu Khristawui ringkhami thor zimiksho da, ali ningshikapai, kala ithumwui ningkachāng, ali seihā sākhuikapai da, hithāda ithumwui mida khalei mirin hi, kala ringphānāda. Mi kachungkhana samphangngaiya, kha masamphangthar kachungkha leilāka. Na i hi mamahaimana da mahāngpaimana, mahailāka. Aja hili rāzangda khalei member saikorali ringphāko, ningshiko, Varewui sokhami mamalailāksa. Kachikathā members meeting sāda, ayarwui eina rāzangda khalei theida lei, ningshiya kaji hithāda rāngarumda, atam kachida ngarumsat khalei hili ringkaphā, Vareli ithum masot ningarumchingsa, welcome sāchingda leiko kaji hina hāngngaiya. Arui ngathor, Ojā Reverend Luiramlila ringphāya, ningshiya. Atam kashungkha khuilāka, da khivang khala jo, ya Ojā, ili Varena kathāda kahai sāmilākhaira, kathāda ina kasā makhongpaira khala, hi mahāngkha ina pamrarlo jihaoda, da thākha, atam khuilo, arui ngathor hi, thāda sāni. Ina theiya, atam sāngra kaji theiya, ana minute 10, 15 tam, kakhikha mathāmana. Varena sāmikahai, ithum khi sāda phongshoksa. Varena sāmikahai, khivang ithum thumphang haosa. Kayākha ringphālo. Atam akhali i nominal Christian, thāda Vareshina da sāsāko, kha theishingkahai tharan, Varena matakhak kahai sāmikahai tharan, kasā makhongpai. Mahāngsa mararmana, aja chithā mi kayā. Nawui testimony leikha malei. Varena nana sāmikahai, na, namang thumpamda leila, mathumpai, mathumpai. Varena sāmikahai, mathumpai. Chiwuivang eina Varena kahāng, na kahor sā. Ili thi, iwui thishurda chithāda nana kahor sā. Na machila na kum ko kaji hi, ili hānghai. Oh, thank you. Khiwuivang eina ana hina kum haoda. Khiwuivang eina hiyākha tāda khalei awui ning hi leihaoda. Ali kahor samkaphang chi. Ali huikhami chi. Kathāda hi ina thumpamra khala. Kathāda hi imangna pheira khala jihaoda. Mapampaimana. Hina kathāda aja awui eina ithum kahor mirin ringser. Kahor mirin chili ringserda ko. Khipākha malaikapai otsak maningmako, rāzangkahai. Arui ngathor hi TBCA na Awo Pettigrew na unglaga, ithumli kahor khuirāmikahaiya zingkum 125 kakao phaning kaung sāda ithum mihunko. Akhama zimiksho hi, date 29 September. Konghangwui chili, sorry, Konghangwui maningmana. Ngayilu. Arui Hungpungwui Ngayilu chili, akhama zimiksho hi, ashimwui 12 wui zimiksho. Akhama chili, Manipur, Hungyo, Manipurli rimeikapta organize sākakhui church. Akhama church, Hungyo church na hosāra. Kala ithum TBCA miyurli leiya church saikora akhama rālaga 125 kashung victory sāi. Chieina arui ngathor tuipong mihaida khalei hi, Varewui miyur kasā kapai, khuimi. Varewui miyur kasā khavai, ithumlila kapangkhuimi. First Peter chapter 2, verse 9, 10 chili pālaga, hili kateokha mashungkhuida ina kasāsang ngai. 9 li, kha nathum kapangkhui kahai miyurna, miyur, wungnao, sārva, kathara yur, Varewui mibingna, tangkhamangwui eina kahomli thanshokta, awui matakhak kahai kaho chi hāshok khavai nathumli kokakhuina. Atam akhali nathum Varewui mi mangasā sāmana, kha ara awui mibingna. Atam akhali nathum awui lukhamashan matheisāmana, kha ara nathum theihaira. Atam Varewui tui hi, atam akhali Israelnaobingli kapangkakhui yur kasā. Kha aja ithumlila Varena kapangkakhui yur kasā. Atam akhali pāngmonna, maningla, khangatei ningkakang seihā sāngasā. Ara ithum khalattana Vare chili vālaga seihā sāpai. Pāngmonna khangatei ningkakang seihā sāmi maningla masāmipaisā. Kha ara ithum khangatei ningkakangla seihā sāmi. Khivang do, ara ithum pāngmon sāi. Atam akhali tangkhamang mirinli okthuisai. Kha ithum saikorali huikhami samphang sākhaira. Chithākha nana sākhamamla, chithākha ithum sākhamamsila, Varewui khamathā tui chi mahāshoksila da hi Peterna shitkasangabingli hānghaira ko. Atam akhali huikhami masamphangsā kha ara ithum huikhami samphanghaira ko. Awo William Pettigrew na, ali huimikahai, ali pheomikahai, ali matamkhuimikahai mirin chi phaningvālaga, ina kathāda kasai kathāda atam hānghaida, 1896 li Ukhrul li tongda. 90 li Manipur ungzanghaira. 96 li Ukhrul phākālāka. Kuki khulila vāi. Mao Shongshonglila vāi. Varena ima Tangkhul ngalei hi ningrin leisāhaoda, awo raihao atamli rāsamphangda, ali sāthathaora da hotkhanā atam chitharan, matakhak kahai awo raihao hi Meitei sāli sāi da, ana awo William Pettigrew li khararchan Meitei eina sā, chang khui, chiwui eina pamhai, kada ko. Kala awo raihaoli, awo raishina hāngkahai tui, naoda, Jersey kahai mi rākho, hāngrā sāhaoda, ana chi hek sāda phalungya. Kada, khararchan chi mashungkhui. Zingkum phangā, sopamei, khararnaobing chili lairik tamchitheiya, Varewui pao phāhāshok mamānei, zingkum phangā chilāngli, khipākha rākakhui masamphangmei. 1897 li, April li, Silchar li, ungsāsākhuilaga, April li hili, Alice li hili, khamlaga, pray kala hili, program. Aniwui nao chili, hili ungsāsai. Da, chiyākha, Varewui vang machukda, awui, thāda, awui mirinli ringphā kayākha leisāra. Awui ramli ringphāmei kachungkha leisāra. nothāhai hili, Varewui vang ning yāmtao chida, kachang kachangda zingkum phangā leishiliva. Arui akhama zimiksho, September 27 akhama zimiksho, cho ishi tharāda khani, lui kape, 39 chiko, 33 da chi tharāda khani, lui kape. Chiwui eina samphok akha, aja, akhama zimiksho hi, zingkum shākha 25, kashi zimiksho. Ithumna lei, oh, ira, chithāda, Shongza hi, makhuira, mama. Aja, rāmi thāda. Ithumna makhaning, thāda ithumna makachihān. Milāk haida lei ko, milāk haida lei. Hili 29 chili, kala thāda chili, athumwui verse 9, 10 chili, pākha, na hiva, rānkapangkhui kahai yur ko. Na hiva rānkapangkhui kahai milāk ko, miyur chilāk ko, chili, nali ina samda leiya. Na kayākha cham, na kayākha chakshi, kathei. Atam akhali ina Bible pālaga, phokaphā shanao, ikhararchan china pāpi. Phokaphā shanao chi, thāda, kathāda, hikathā, ina masā, kathāda hikathā hila, Bible li samkaphang, machuksa. Kha, thāda thukmeida machukakha, ai i hi kateili chi. Nathum mayāngai. Example li tax collector jihaosa. Jihudiwui atamli khajana khalokabing hili, mayāngai kamuchibing chi athumlāka. Athum miyurbing chi chotngasakda khalei, khanangngasakda khalei. Chi thāda mayāngai number one. Khipānakha athumli maleishi. Athumwui ningliva, tax collector hi makaphā da machuksāra kha, thukmeida, rao chi hi machukhai da machuk. Ai nathum leishi. Khi vang to. Kathāwui vang. Jishu Khrista hi. I kathāwui vang, na i kayākha kathāwuilāk to, na i kayākha phāwuilāk to, na i kayākha mashungwuilāk to. Khipākha mashung maleimana. Morei leisera. Na phokaphā chiva, khajana khalokha chiva, Varena naomayara Jehovah chiva. Ithumli leishina haoda, Varena, cho, ili leikashi kasālu. Ina nathumli huimihaora, ina nathumli pheomihaora, hāngpai. Kha, Varewui leikashi chi kayākha leishi khala, a chi, phasā pamkhuilaga, okathui hili, ithumli rāhaokhuiva. Ithumli rātamchithei khavai. That a masāna kharā John 1:14, "The Word became flesh." Tui chi, haokaphokli leikasā tui chi, haokaphokli leikasā Varivara chi, a phasā pamkhuihaowa, kala okathuili rāhaowa. China kachithei Varewui leikashi, kayākha leishi. Ili huikhui khavai, nali huikhui khavai, matamkhui khavai, awui phasā pamkhuilaga ithumli rāhaokhuilāk ko, ithumli rāmatamkhuilāk ko, ithumli rākhuilāk ko, iwui athishurda, iwui athishurda. Varena hāngshākha, Avāva mission matamkhui khavai, ili chihokharā, ina nathumlila chihokharā. Ina nathumlila kachihokho, leishilāk mamalaisei, mamalaisei. Varena ithumli sāngasakhangai hiva, kasā ithum kaphungva chi ithum, nali ili kathāda huimi khala, nali ili kathāda matamkhuimi khala kaji hi, Varewui ningshāna. Atam akhali, khanganao khani leishi kaji. Gaharnao akha, preinao akha. Leisai ani hi, Atam sāngkha ngasothaira. Gaharpa hina Vareli theikahai gaharnao. Preiva hina Vareli makathei mashitkasang preiva. Ara ani hi, thāda zingkum, thāda kha sāngda, ngasot pamphongnai sāhai. Agahara Vareli katheipa hi machukki jikya. Ara mina preiva hi. Jishu Khrista hi iwui khamilāka, iva thila kazingramvāra. Katang makhavai mirin chi iya samphangra. Kha Vareli mashitkasang mibing chiva katang makhavai meifali, katang makhavaila ringra. Pao hi ali hāngsing chiva, a hi hāngmi ja. Vareli hikhami pao hi ali hāngsing chiva, a hi ringphāka, maringphā. Chiwui machukli iniwui khongnai sāda khalei, ngasingda khalei relationship hi, tāthuihaomi hāngda chāngda. Atam sāngkha machukra, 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 mahāngmi, machukra kharā. Chieina, thangkha hi ali convict sāhaoda, awui ning kasat mi chi leihaoda. Ana ai aja ni hāngla haora, pray chi. Atam samphang kayao chi ta, ta chi. Iva Jishu Khrista hi iwui pangkhamilāka. Mirin khuisinghai ko. Kala iva thilala kazingramvāhaora. Katang makhavai mirin chi samphangra. Kha Vareli Jishu Khristali mashitkasang mibing chiva, meifali katang makhavai mirin chi ringlu ko. Chieina sai, nala Jishu Khristali khuisinghaolu. Chieina pray china, kathāda hāngkāmara. Ini samphang thangwui eina thuida, na hi theihaisāla. Ini khongnai sākhare chithang chiwui eina theihaisāla. Ma ini theihaisā, Jishu hi ringle chithang chila, khuikida samphanghaisā. Kachangkhattana ini samphang thang chila theihaisāla. Ningyāng ko, na hi samphanghaisā, i theihaisā. Te thākhana khimang eina hi mahāngmi chi. Ali malung manao chi. Pray chi. Ali malung manao. Aja ithum Varewui pao hāngshok tamchithei share sāki kaji hi. Athangli, avāvana machukda khalei machukserra. Aram ana manganāngai sākha, aram awui vang thāda machā sākha, maringphā sākha, hina iniwui relationship hi kaihaowa, iniwui khangshi hi kaihaowa. O, ana maringphāngai sā, hiwui vang eina iwui ministry sāzāhaowa, aja pao hāngshok vang eina. Na, kachungkha mi persecute sāda lei, kachot kachāng samphangda lei, makhalei ni, makhalei. Da. Kachikathāwui vang. Mathei. Kachikathāwui vang. Mashāphungki kaji mi hi leilakha. Kachikathāwui vang, manganāngai leisā. Kachikathāwui vang, nganāngai leisā. Opportunity chi, nana khipāli masotmana, nawui khongnai khipā. Aja atam hi lāklo. Nana mahāngakha, khipāna hāngchangki do. Nana matamchitheikha, khipāna tamchitheilāki do. Aja atam hi sāda, rāhaisa. Zingkum shākha makuda hina kazinghaida. Mai hi, nui khamei sangda lei, rarkhamei sangda lei, kachikathāna huimeida, huikhami samphang leira, kachikathāna thakmeida huikhami samphang kahai, ithum leikapta leiko. Kha ithum, kasai kha, mapampai. Jishuna kahāng kha, lukai mapampai. Chi Varewui ningchāng ko, Peterna hāngda lei, hila ko, nali, ili, Varena, choose sākahai. Kapangkhui kahaina kaji hi, mamalaimashunga. Kakhane point hi, nali Varena, kayākha aman sāda, phaningkhala. Kala nana, nawui mirinwui aman sāki, kayākha sāki, na hi kayākha worth sāda. Kachikathāna, ina khikha masāmana. Ina chāmi. Ina khikha maleimana. Ina mathemmana. Ina khikha masātheimana. Nana ina phaningsālākai. Ina worth masāmana. Ringda, i khi sāhaiura. Sākhavai machon mana khala maleimana. Machuksālākai kha worth sāi. Nana word kasā chi kathā do, ina word kasā chi kathā do, Varena awui nao, nao chi, laa chi kathā chi. Laa lokhui chi. Lan eina lokhui maningmana nali. Shanao eina lokhui maningmana kha. Khalatta, awui phasā chi, laa chi kathā lokhui kahai. Na tamkhuimi kahai ko. Thākha na word sāmana hāngpai. I word sāmana hāngpai. Mi akhana nawui vang chikatmi kahai. Mi akhana nawui vang mirinmi kahai chi. Na word sāmana hāngpai. Word sāi. Na aman sālāka, ina aman sālāka. Maramva, iwui vang, Varena awui mirin chi. Na, i, valuable sā. Khipākha i aman sāmana, mahāngmana. 1 Corinthians chapter 7, 23. You have been bought and paid for by Christ, so you belong to Him. Chi, Corinthbingli Paulna hānghai, ngaraichā. Jishu Khristawui vang eina, ana lokhui, lokhui, na khipākha, nali nei, ili, akhon sāli. Chieina, na ili, okathuiwui vang va, aman sākahai, ya. Jishuna kahāng, manglā akha maningsa, kapānina. Okathuili leikasā saikora hili, mataimeikap kaji manglā, manglā akha, mataimei, Jishu Khristana, manglā chi, nawui word sā, iwui word sā, kakathumali, na hi pānglongna. Achonda masang eina, hi ina pānglongwui maram teomeida sāsa, Hebrew naobingli, Hebrew naobingli hānghai tui hi, aja Peterna ngaraichā, kahāng. Na hi pānglongna. Aja hānghai kata, Old Testament atam kasā kasā chieina New Testament aja kasā, katei, katei hānghai. Na hi khipākha maningmana, mahāngpai lo. Na hi pānglongna lo. Pānglongna. Na khalatta Varena zangmazekpai haira. Na khalatta Varena seihā sāmipai, sāpai haira. Na khalatta, nana amana makachotda leiakha, khanangda leiakha, awui makachot chiwui vang na seihā sāmipai haira. Thākha, kayākha aman sāthu lei. Pastor mang sāmi. Kapangkhui kahai pānglongbing chi khipākhala chi, ithum pānglong. Chithākha, chithākha, na, i hi, mikumo eina, Varewui ngasitkhui khavai thot sālei. Chimang leisa. Mikumo eina Varewui ngasitkhui khavai, ngasitkhui khavai, mangasitda leida khalei chi nana preach sākhavai, nana thong sākhavai, laga ngasitkhui khavai apong chi nana khuirāmipai. Aja khipāna, chiyākha concern leido. Ithum, hiva pastor bingwui vang, hiva staff bingwui vang, hiva mission workers bingwui vang, kachungkha ithumna chithāda emphasize sāmei. Chi ot sākhavai ithumli concern haina. Kha, Varena, kala Varewui tuina, nathumli kasā hi kolo chi. Ithum katonga hi, Varewui tuina. Ithum katonga hi Varewui sāsera. Ichāli part of it, not the high. Chiwui vang eina, na hina, mikumo eina Varewui ngasitkhavai thotna, pānglong sāngai, kala naoli, kali mihaira, kali yongmihaira, kali matammihaira, chithākha, kali matammi chi, ithum sāi. Ringkaphā chānpao chi, khipākha mahāngsina. Nawui khararchan khipākha mahāngsina. Ithum hānghaora. Ithum Nana ina kachangkhat mamathā thuakha, khamashung chieina maringchithei thuakha, waste of time na. Atam shimān, shimān kaisi. Aja kayākha Varewui tui hi shitsanglaga ringda leikhala? Kayākha shitsanglaga okthuida leikhala? Ot sāda leikhala? Leishiyabing, khangarei church maringthura, aja ringda leikhala? Ithum rarhaira. Rarkahai atam tharan, atam kachida nathumli sāda church makāthu, manganāngaimada, ningla. Nathum Sunday li sāda church makāthu, nganākhangai tu, hāngkharā maningchila. Nathum sāda aja tithes mamithu nathumli miranu. Hāngrā maningchila. Church ot sākahai, sākhavai leikahai atam tharan, nathum sāda contribute masāthu. Hāngrā maningchila. Hāngsa kachungkha leisai. Kachungkha leisai. Wednesday seihā kasā sāda marāthu. Friday fasting sā sāda marāthu. Yarui ot sāsa chi sāda marāthu. Nawui shim kasā mana, zangse. Hili member sāda lei katonga, so zangse. Na china nali hāngrāna, nali tamchitheirāna, matamchitheirāna, mahāngrāmana, mahāngrāna, hi ithum sākhamina, ithum sākhamina jiwo. Kha jiwo. Chili function maleithuko. Chithāda mi maleithuko. Ai, hi sāra, kaji thāda, akha sāla, akha sāla, ithum thāda mapung kaphā hi masamphangthuko. Aja hi akha rarkahai kaji hi, hi tamchitheisila, hi hāngsila, mahāngmara sāni. Church lo, ithum ngalungsak khalei kaphā ithum sākhangayo. Akha eina akha katonga chi leirāngayo. Church li nganmida khalei, church ministry lo kaphā sākhavai vang khangatei mi. Mission lo kaphā. Ot sākhavai leikahai atam chitharan, contribute sākahai atam chitharan, khipāwui vang, nawui vang se. Makhui vang. Ta, akha, akha sā. Ithum katonga unity kaho hi maleithura jiakha, aja church reisangpai marā. Hāngsangpai marā ko, Varewui ningyāngpai maleilākko. Ha, ithum sāra, Russia sāra, ringran chi ringhai atam chitharan, ithumli tamchithei, hāngchithei chi atam ni, ot sākahai ithum sāra chi atam lāko. Hina, leishiya. Ithum aja, teacher na, Varena shitkasang atamli, sāngasakngai, theingasakngai, important. Ila, ila, ila. Kachungkha, John Wesley thāda, Martin Luther thāda, okthuiserda khalei. Mibingli mapao hashok, akha eina hi masamphang, leilāko. John Wesley, London wui eina America li pao hashokda vāya, kha aja hi ningvāmda khuida. Martin Luther thesis shākha nganai kapikahai mina, kha khuikahai samphang, hāngsamphang sāya. Ithum chithāwui mi, chili mi malei jiakha, ithum kha, kachangkhat eina, nana ina huikhui, Varena masam samphangngaiya, mi akha sāda, aja somdalei, somnaobing, ngainaobing, darkar sādaleibing hi, ithum shākhi sādalei, na, owala hāngkhe, na, chi ko, kala chi, Varewui ningchāng ko, ithumwui testimony. Russia wui sumsā ithum, mapung phāngasaksa jiakha, arui ko, Varewui ningchāng ko, kala. Chi ninghai lam chi, in the church, there is some unity. Kala nation, society, ramnao, ningchāng sānglāk ko, Varewui shākhi sāi, Varewui ningchāng sāi.